Como gerente di mercadeo, tur aña mi ta bin ANATO y nos ta wak, nos ta apoya e esfuerso eigenlijk di ATA Aruba, ATA Latino America, cu tin un programa pa ful e aña aki. E meta ta trabounan bunita pa representa nos isla y como hotel semper nos ta apoya esey tambe. Bo ta sinti e resultado di boso presencia akinan? Bo sa, Speed, si. No tin nada mas mihó. Bo sa, esnan di Zuid Amerika ta gusta e kontakto personal. Nan ta mira bo ta bin apoyá nan evento, nan ta pone un kara na e produkto na e ku ta Aruba i nos hotelnan ban pone den e kaso aki. So, si, ami ta kere sigur e bishitanan aki ta benefisioso pa Aruba i pa nos hotelnan. Operadornan ta aserká boso? Mira, Speed, si mi conta bo ta yega tour operators, ta yega, por ehemplo, ANATO, nos tin, mi cabe papia cu un meneer di Ecuador, cu e tabata tin hopi aña sin bin Aruba, pero mirando cu Aruba ta asina den e spotlight, nan ke sa mas, dus mi por a mustra tambe tur e desaroyo cu nos hotelnan a haci pa ta hisa e nivel, no, e calidad como un all inclusive. So si, m'a papia cu meneer di Ecuador, bo tin hendenan di otro paisnan cerca ta bini, mi no por corda awo, ta nos a caba di cuminsa awe, dus Ecuador ta ta den mi mente, pero si, sigur importante pa ta akinan y representa e producto y conecta cu e hendenan y bo ta haña chance no solamente Colombia, tin paisnan rond ta bin akinan tambe. Kico ta e secreto? Aruba ta un producto facil pa bende, e hendenan ta catch? Bo sa, Speed, awor ei ke mesun manera di Ecuador ei ba hiba un debate pasobra el a ranca sali bisa cu Aruba ta caro. Ma bis'é como un persona cu ta bay bende un destino, kisas bo tin cu cambia e palabra. Aruba no ta caro. Aruba un Mercedes Benz ta caro? Un, bo comprende? Propaganda no paga, pero e ta un nivel mas haltu. Nos hendenan ta papia, e promedio di hende ta papia cuatro idioma. Bay Merca ta ingles, no ta papia cu bo. Na Aruba nos ta papia cuatro idioma, nos ta e ta. Sirbi tur mercado. Sí, y e isla ta safe, bo por bisa e nivel culinario ta altisimo, nos hendenan, nos tin hopi hende educa ta traha den e industria aki, ke men, sí, bo tin cu paga un tiki mas pa esey. Un lugar safe pa bishita. Absolutely, bo ta cana trankil y bo ta tende esey tambe, no? Hendenan ta sinti safe na Aruba como un hende muhe, mane. Spito ehempel, ami ta bia kinan, mi ta tuma un taxi di e hotel mes, mi no ta subi kalke auto pasobra mi no ta sinti e seguridat ei. Bo a komprende? I na Aruba si bo por hasié, bo por subi un auto, un taxi, un, bo sa, e ta kosnan bunita, bo por kana den stad sin ku hende ta ranka bo pa aki pa ayá, bende bo tur sort di kos, you know, so yes, you have to pay for quality.